Sakare chwngno tamoni bagwi ringmani? O, nongno rima khai to puila swkang nongno ang hambai ma janago. Chini ani ata songno, media bondhuno ang sahorma bai, nongno belai hambai, ang sahorwi nok phaima bai, nongno paiphlaiya, paiphlaiya hambai yapharo. Hwnkhe ang nongno ringhorma kha, ani obono miya kaisa chinmo ekloge no usol set pasta tongo. Pasta nanglaijak bisingo bini je chini o usol set o kaisa dukan tongo, ani dara ta. Chini o area ni no dara Sonjit ni dukan hoite bo wngkha tokti mamlai khete khete hor bwchaui thangkha gas ni. Hwnkhe gas ni gas hor burst wngwi lokha ani yango light pai thangkha already. Ano oro hor haiwi onek kisu khamkha ta. Ano oro ikorok tongo, rubber tongo. Rubber bo prai tongo 1.5 theke 2 lokho rok wngkha. Aite bibinno kubuni manwi rok tongo, chama thok rok, sapan rok, baje mal, varieties manwi tongo ta. Ang to, ang bo sudu ek bebsa khaiya. Ang kubuni mane baje malo onekta rokom no tongo. Abtwi ta. Hwnkhe ang onek wngkha ani mo khama loge loge no fire service no call khaikha. O Sunaram fire service no khaikha, tei Mohanpur fire service no khaikha. Hwnkhe bo ang call khaima ni prai adha ghonta ba 40 minute pore sopaio. Ang kuisari bono try khaikha dakti sopaidi hinwi, ani nok mara glakha hinwi ta. Ang pura obos wng thangkha. Ang puila no ani o gas bai o petrol je khamjaknai bai no norkha. Tophan je cover wngliya, ani o nok bai o kubuni de khamno hinwi ang kirisukha ta. Nini nok kha bobo, dogan kha bobo? Ani nok khai bo, o sol set. Khe norok tongma nok kha bobo? Ani tongma nok khai bo obo. Ekdom srapjak ta? Ekdom srapjak. Hwnkhe ani o dewal nok hwnkhe ani nok kwcham ta, puila chwng oro tangmani 1992 o chwng oro haijak. Ari ta. Hwnkhe ani je khama loge loge no ang puila gas kariwi petrol bai, gas bai petrol bai already ang baire o wngkha khita rohorkha ta. Aboni pore khe ang to phano fire service no achaiya, mane taratari sopainai hinwi achaiya ni bagwi ang besa camp o thangwi bongni twi tanker tongo, water tanker, 3000 jago aro liter. Hwnkhe abo side o manani hinwi thangmani, hwnkhe bongni bo kubuni jaga miya thangjak. Ayang simna side o borok mane public no mane twi rina hinwi thangta somboto. Hwnkhe aboni pore to phano besa rokno ang dukha. Sir, norokni twi saijo maya phano nok phano phaidi, nokni kisa chubachu nango, hor bwtharlai thani hinwi sakha. Hwnkhe bo haiwi chwng public bai akhe bai no kisa hasing rok sarwi kisa dobon wngkha ta, nok khai katikha, to phano ani dogan khai katiliya ta dara. Emne dogan koita khamkha? Dogan hwnkhe pasta khamkha totally. Oro tongo, ego sorkari ration shop duita stall tongo. Acha. Tei nini manwi o khe total bwswk rok, bwswk rang ni manwi rok tongna dogano? Ani total dogan manwi o rubber soho wngkha dara 3 theke 4 lakh rokni bisingo. Aboni ta hwnkhe ani o wngkha dogan bisingo ani wngkha tongo, cash basko bo tongo ta. Ani aro wngkha tongo jatre jat, ani account boi bo oro tonma ta dara. Bwsa ang bank o thangwi kisa iko haima ta. Hwnkhe account boi bo tongo, hwnkhe ration card bo ang o khe swnam duro kwtal. Swnamwi kwtal manwi, mairum tisawi orono ang dai tonma ta basko bo. Karon ani moto dogan bai nok wngkha, nok bo nangjak ba. Ang aro tongni ma ta, ration card bai nangjak, ration mairum tisa khe ang oro tongni phai ta. Aboni bagwi. Tei rang cash rok khe tong jaga? Ani rang cash hwnkhe aro 13,650 taka tongo. Jeta ego 500 taka note bai, o 100 taka note ang lekhawi tongjak ta. Ate ang gura guri khe to aswk lekha liya 10 20 taka note. Kisa phano wngkha marak liya? He, marak liya dada. Karon ani jan bachina bagwi ang kisa side o ma thangkha. Puila hwnkhe ani motamuti ani jan bachi twi mane buini dogan bo jate nosto ta wngthok hinwi ang puila no ang gas bai petrol no ma norkha. Oh, nini dogano gas bai petrol bo tongma da? Ang ombo mane delivery. Puila je tongmani. Hor bwchamna bahai khe bwchakha? Bahai khe bwchakha bolte puila hwnkhe ani i chini o dogan ni join no ta pasta usolo tongo, ayang joto kinar ni hoite chaio. Dara Sonjit ni dogan. Bo wngkha toktwi rukjak rok phalo, ba papor rok phalo, bugini rok phalo ta. Mwswng jago no? Mwswng jago se dara. Bo le sago da dukhu mankha. Bo khai sago dukhu manliya. Bo bo obos wng thaka, gas je hor bwthana regulator point rok bwthanani obos wng thaka. Miya phano koita somoi rogo wngmani abo? Ani oro hwnkhe just 4:15 theke 4:25 ni bisingo exactly. Bo bazar nongma? Chini mo khai Dagia Bazar, Simna constituency ni under o. Nini sinimung khe tamo? Ani sinimung hwnkhe, ani bumung khe Narendra, wngkha Nirmal Debbarma, baba ni bumung khe Narendra, ma ni bumung khe Komoli Debbarma. Emne nok tabuk khe tamo nai bo hai? Ang khe to mane ta kisa misa iko sorkari sujug subida ni kisa nai ta. Karon ang to mo dukan ri se chai tong jago. Ba ani kubuni rin bo tong bwle dada. Loan naharmani jemon bondon rok kubuni loan bo kisa misa tong. Hwnkhe ang o dukan bai no, ani o dukan no minimum income phaio 1000 theke 1500 to minimum phaio. Hwnkhe ang o bai no songsar bo choli tong ta ani ma baba songno twi ta. Insurance to tongo boni, nini dukan no je Insurance kai to dada, insurance kai kwrwi ani trade license tongo mani mungwi ta. Thik ase, abo to, kintu insurance obo manwi dukan ni tabuk jehetu loss wngkha ba. Amtwi hai manani bagwi baksa dal bidal tong belai insurance. Amtwi hai rok to tongwi se mano. Ani insurance kai kwrwi dada. Omo hai gotha wngwi tongmani nongni amchaini neta ba nong oro EM, minister rok no khara saka omo hai gotha wngwi. Obo de ang khai miya saya ko dada, tophan chini o area ni ingko protinidhi rok ta borok sahorkha. Tam sa borok khai? Bo de, bokni hoide bok ayang saharkha, mane bok to haiya ko. Obo haija. Hai nai phaiya ko. Borok saharkha hinmani kok. Saharkha. Hingkai ani dara somo tongo. Borok khai to miya no loge loge haiwi go nai phaikha ta. To je khamjaknai hingkha khe nongno tam saka? O je gas phatiwi khamjaknai. Bok de, bok ano kunu saya ko dada. Dada, oro je dogan khamo hinwi chwng nukha, bobo hai patimung tei nini sak baithangni nini mwnai nini bo mane chol khamphai khwnamani bobo hai. Obo miya sarik, miya bwswk tarik, 26 tarik miya. Ghotna wngkha 4:30 theke 5ta ang je somoi call mano, aphuru ang khaijak phaikha, erpore fire service, OC no ang call khaikha, OC no call khaima pore bo fire service no borok inform khaikha, inform khai fire service phaikha, kintu bongni engine kisa nosto ni bagwi borok hor dakti bwthal maliya. To phano je oroni BOP, mane BSF camp tongma bai bongni tanker phai borok 12 theke 14 jon jubok phai o horno bwtharkha. Horno bwtharma pore borok, erpore kubuni tanker tei kaisa engine phaikha, erpore pura hor kaham khe borok bwtharwi mankha. Hwnkhe ang aswkno sana muchungo je elakabasi alert tongna nango. Karon tabuk dry season, buphuru hor patsa nangthang kebo saimaya, sapni thani tamo wngthang kebo saimaya. Hwnkhe ang chaitoknai je sorkar to jontan logi tongo, sorkar no ang sanai je bongno je khamjaknai, je person khamjaknai, je bongno ang bwswk chubaiman ang chubarwnai sorkarno sao. Oke, borok rok, takhuk nwng saka, fire service je kisa tanker system o hamya tongo hinwi. Hwnkhe omo hai emergency je service rok, jodi phano omo hai khe tanker kharap wngwi tongo, nangmani jora o maya. Obo hai hwnkhe nwng bo khoroksa sorkarni part as a leader hisabe samung khai tongo tabuk somaj o. Ah jaga bwchaui obo hai je wng tongmani, obo ki sorkarni tamo khe nakami da hinnai na tamo hinnai tamo sana muchung? Tabuk omo Sankhola je bongno station, fire station. Borok kokhono je omtwi dogan hai borok ma buthar yaku. Hwnkhe khali borok rubber bagan ba yang bokor sokor chikon mikon simi borok butharko. Hwnkhe bongno aswk joruri nangya na. Hwnkhe je khwnamani hwnkhe bongni o fire service ni je station hoite ang khwnamani hwnkhe o tanker kisa nosto hwn. Nosto bolte bisingni engine hamya. Hwnkhe hamyani bagwi borok tini omtwi gotna o borok tini butharwi manya. Erpore ditiyo engine phaikha, butharkha. Hwnkhe ang sanai fire service rokno je norok o engine no change khaidi, yake obono pura bad khairidi. Hwnkhe omtwi to durgotna to buphuru wng saimanya. Je kunu somoi wng mano, tabuk dry season, rubber bagan hor nang mano, dugan hor nang mano, kutung season, je kunu kisi sangkhe no khamjak mano. Hwnkhe ang bono sare. Stall ni bisingo no nini sak baithang mwnai. Bini bo kaisa stall tongo hwnwi khnamani, bini khe tam tam khamkha? Bini jotono khamkha, tabuk bini ration card, bini je ration card swlammani ek mas wngwi pa ration card bo khamkha. Tei bini je dogano je mudi dogan ni je manwi, fridge hoite fan hoite joto kham thangkha. Rang bo kisa misa tongna aro, kintu bwswk cash tamo ang saimanya, je tongmani joto khamkha. Thank you. Bai bo oro to khamjak nuk phaikha. Tei mo je hor nangphuru fire service no norok khobor rwdi. Khobor rikha. Riwi akoi ko kham tongphuru khobor rikha, kham tongphuru khobor rikha hingkha khe borok phainani phaikha, phai phano to borok hor bwthar maliya. Gari o twi kom, twi kwrwi. Bwtharkha thikno, hingkhe gari twi kwrwini bagwi twi wngkha liya ta, hor aswk narwk maliya ta. Twi kwrwi mane, twi kom gari o. Gari twi kom hingkha khe hor no borok kunu wngkha khai maliya a somoyo. Bwthar ma phaikha, twi komni bagwi hor aswk wngkha borok wngkha maliya ta. Hingkhe olo khai eko poskini ni twi ko police BSF gari rok phaikha pho. Phaikha ang to oro kwrwi, ang phaikha, ang thangjak ani para o sadi o. Hingkhe phaikha khe eko poskini ni twi ko police rok phaiwi twi sacha baikha. Hingkhe sacha yako bai borok wngkha kha, help khaikha, khailaikha. Hingkhe aboni pore khai eko tei kaisa poskini ni twi tisalaikha. Hingkhe tisalaiwi akoi wngkha baikha ta, hor bwrwk hai baikha ta. Hor khamwi pai phaikha jotono. Acha, o je fire service rok phaiwi je twi maya wngmani, borok khe tamo jawab rwlangkha oro? Borok de, borok jawab rwlangkha, eko kisa machine ni manwi ba machine wngkha derai tongo, atwi hinwi salango ta, ang phai swk paimani. Amtwi. Ulo khai obo system thik da phaikha khe? A system de, a system poskini twi tisawi akoi aphuru khai phaikha ta thik khai, thik wngwi no twi eko phaikha ta hor to kham pai baikha no prai no. Kham pai bai aphuru tei a twi o poskini twi phai sarwi le tei ang khaisinai ba. Tei kam twi wngkha tamo. Hingkhe asol hor swng tongphuru khai to wngkha a twi bai kunu phano wngliya. Kunu phano kajo chukliya, hor bwtha swlam maliya. Jokhon BSF gari phaikha hingkhe hor bwthate, bwthate, bwthate hingkhe bongni bai bwtharkha. Khe bwtharkha hingkhe poskini ni twi tisalaikha. Tisalaikha hingkhe aphuru khai teibo twi phaikha ta, gila khai phaikha ta, twi se kwrwi khe to boron twi tongnai ba gari o. Hingkhe amoni bagwi a wngkoni twi poskini twi tisaphuru hingkha khe aphuru khe twi phaibaikha hingkha khe eko bwtharwi milkhai wngwi kwlang baikha ta. Amtwi khe ani kok ani sinimung Brinda Rani Debbarma. O stall ani ration, ani ration duita tongo. Duita o set, hingkhe tei ko dukan asol khamjakma dukan hingkhe ek number, aboni gana khai ani ration tongo duita, aboni gana khai tongo wngkha tailor, aboni gana khai tongo tei kaisa dukan. Aro joto manwi no bebak no manwi tongo. Jotono khamwi, jotono tin tan, jotono hangko khamwi pai khamlaikha, kuta ma rwkliya. Kuta mungsa pa ma rwkliya. Amtwi ta. Sir, oro tamo wngkha o jaga? Actually, chwng miya 5:24 o kaisa call mano, by phone madhyome. Chwng 5:25 no chwng rwna rikha, hai naiba hor nangjak, o stall o hor nangjak. O jorao no chwng chini gari kisa technical problem wngwi, emni twi tongo, twi pressure hailiya. O porono chwng chini manual kaisa pump tongo, portable pump. Chwng gana o kaisa pukri mankha, oro chwng pump thepai, horno chwng butharkha ba. Norok je station tongo, a station bumung khe tamo? Chini station bumung khe to Sankhola fire station. Oro khe bwswk chala bo? Anumanik romdi prai 10-11 kilometer wng thanai. Norok khobor mano logi logi bwswk pore rogo? Thik আছে, chwng romdi 5ta iko 25 o chwng rwna rikha, amtwi no bisi nangliya. Bisi nangliya. Iko pura 4ta je, chwng je nukma 4ta, 5ta nukmani je 5ta no kham thangkha. Manwi rok khe jotono paibaikha? Manwi motamuti 80% rok, 80-90% pai thangbai. O je gas thwijak hinwi khnamani, amo hwnkhe kunu injury rok wngkha norok bo bai kok mankha? Chwng to hai kunu injured wngya. Motamuti chwng dukan simi khamma nukha da. Norok a je kham tongo bo nukha. Sir ni sinimung? Ani khe ang oroni junior operator, Sri Amit Debbarma. Acha, hambai. Ha? O fridge tongmani to na, fridge pura khamkha. O ma. Obo kha o je kash khamjakma ani o dukan ni rack rok ta. Oro rack tongmani ta. O kash ni rack. Oh. O fan rok joto khambaikha. Bapa, pura mane je luha cement se dala no se kak khamase oyang khamang khamang na ba. Mo tere kha, ang do outside mo tere kha. Mo sajala ena ang no ha biga ne sabai ma ma la kha. Mano iko mono bole ni no. Dukan mane ma ne phana mane boko mana se nok khai ha biga ase packing liya ta. Ob se kisa bok samsa. Team rok hwnkhe session thang mala. Manwi rok thangbai khe na, nar kun phan narwk maliya tha. Narwk maliya. Boro narwk mano mwtwi ya hor rogo.